Ruáingga koumottún ze manúic ínottún Amir sáb, Amirul Muhtarom Háfez Ataulla sáfor kurbanir yad asé, hítarattún goto hailla 13 minit 3 sekend ziyán ekkán bídiyo ókkol banaiyaré odiyóre bair goijjé. Híyanor mazé ziyán Amir sáfor báiye Amir dawa gorér buli hoiyaré ziyán ekkán awaz bair goijjé, híyanor juab ehón ziín Ruáingga koume Amir sáfore Amir maniyaré zetará Arkanor zobinolla báfa sinta gorér, hítarattún juab híyan hámaha dorhar óibo. Ze moloiye bair goijjé, hé moloittú juab híyan diya foribó koumor muúntu, héndilla óibo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 3 tarík, 9 mac, 2025. Acá gorídde, hás gorí aró dua gorídde, dua gorídde fura Ruáingga mozlum koum ze ziyánor mazé asé, híyanor mazé Allaye taráre hefazotor mazé rakíbolla dua gorír. Arkanor zobinor wotónor sáiccái muhábbot loiyaré, zobinolla sáiccái báfa sinta goríbolla, mehénnot goríbolla, Allaye hítararé sábet rakíbolla, zetará asé ham gorér hítararé sábet rakíbolla, zetará dec bidecor mazé asé hítarattú dorot foida óibolla, bekkúnolla dua gorír. Ar ziyánor mazé Allaye zaré ziyán raké, yíanor mazé hefazotor mazé rakó. Ehón kessú hotá mojburan hoó forer, no hoói no farir, kessú maincé no buzí gali gulic goillé gorít faribó, lekin hók hotá hoitó hoiyé hámaha hoó foribó. Koumor muúntu sual uiththé, juab diyé dé, sual híyan talac gorá foribó, endilla mikká óiye. 13 minit 3 sekend ziyán ekkán bídiyo kilip banaiyaré bair goijjé, uggúa moloi sáfe, uggúa hútba foriyaré. Moloi sáb híbaré acanokor mazé ziyán ekkán awaz failam, yían awaz har talac gorónnan fura Ruáingga koumottún zorurot buli buzóm mui. Hé hísafe mui talac goijjóm. Talac goijjóm de hére ibá moloi sáb Teknafor mazé, Bangladecor Teknafor mazé táke, bari gór loiyaré, gór bari loiyaré táke. Ibár nam Moloi Toiyub. Zibár awaz híbar nam Moloi Toiyub. Híbar ham óiye dé, híba yéri fuzir mazé híba uggúa Islahi Kaunsilor uggúa murobbi. Zibá dóro rifuzir mazé bisar asar goré, añárar hóñri hóñdu loiyaré bisar goré dé, héndilla mikká goré tokriban. Bisar goré, bisar asar goré, kessú héntun bisar asaror mazé ziín añárar decór uggúa dhak ókkole lo, hín tín lo. Ibár nam óilde Moloi Toiyub. Zibáye bídiyo banaiyé, híbar nam óilde Moloi Háres. Hé noni? Ehón hotá óiye dé, mottú ekkán hoibálla mone hoó dé, gail dile dóggoi, hodúne no buzí gail dibo, lekin buzíballa dorhar bicí óiye ehón. Zibá Háfez Umoror nam dóijje, Amir sáfor bái buli hoóiyaré. Kessú maincé Amir sáfor bái uggúa Háfez Umor asé dé hoóiyo no fare, ar kessú maincé hoói fare. Háfez Umor hoó dé híba morkozor mataátor mazé ziyót asé híyante ham goijjé, morkozor, morkoz ziyán boinna accíl, Amir sáfe zibá uggúa kanun banaiyé, híbar mataátor mazé híba ziyót asé híyante ham goijjíl, ham gorér, ehón no gorér, yá goittá moder, zeén óibo. Hotá óiye dé, Amir sáfor báiyor ekkán nam asé, híbar ekkán personally, híbar rod di, híbar demak di, híba ekkán ham gorér. Háfez Umor zibá asé ham goijjé. Ehón mamala yíanor mazé Amir sáfor báiye Amir dawa gorér héen hoiyaré Amir sáfore muúntu anonor wojá ki, kut nombor? Ibá honó kut nombor kúle né honó ibá mamala héndilla no honó. Koumottú báfi saá foribó. Amir sáfor báiye Amir dawa gorér héen hoiyaré ziyán ekkán zetodin sábot no aiyé hétodin toómot. Zibá Moloi Toiyub, zibáye tuñí hotá yían bair goijjó, tuáñttún ehón tuñí 13 minit 3 sekend híyanor mazé toómot lagaiyó dé héndilla óiye, sábut nai dé hotálla. Ehón tuáñttú sábut magidde, Ruáingga hásiyote magibár hók asé. Háfez Umore, Amir sáfor, Háfez Ataulla sáfor báiye miras talac gorédde Amiri. Híyan koumor muúntun tuáñttun, ya tuáñr fuáñre zibáye bídiyo yían banaiyé, Moloi Háres híbattún, hom thaimor bútore koumor muúntu jiníc yían pec gorá foribó. Kiyá? Koum bekuf nái de híyan tuáñra yó hoói faro, kiyólla koum salak de hotólla, dec bidecótti táiyaré Arkanor zobinolla ham goróiyar fúañre miliyaré ham gorér en hoódde óile koum salak. Mogor koum híbaré bekuf buzíyaré ziyán ekkán zibá tikkáre lati mariyaré salam goríbolla soór, yá cérir ekkánor mazé théng diyó diyóre orimikká uçíbolla, orimikká uçíbolla, eéñte uçár mazé uçí giyé goi. Ehón koumor muúntu hámaha uçíbolla ekkán asté diri uçá foribó de híyan foóila kodom théng diyó, Háfez Umororé mohóra banaiyaré Amir sáfor ziyán nam loiyó, híyan koumottú zorurot óibo. Juab zodi di nuaiyór héng hoódde óile dhúlor bari de hooror bútore no táke héng hoiyé de murobbir kahawot. Dhúlor bari hooror bútore no táibo, zuri baijjaiyaré, hottal baijjaiyaré, hooror bútore dhúlor bari rakí no faribá, mojburan hooror baáire ói zaibou goi, endilla gorí diya foribó. Kiyá yían hók gorí diya. Amirul Muhtaramor kurbani asé. Ruáingga koumor uore Arkanor zobinor azazi 100 bosór muúntu zodi azazi aiyé héng hoódde óile, hók far héng hoódde óile, yá Arkanoré alok far héng hoódde óile, Abu Ammar Jununi sáfor kurbani asé, tákibo yó. Héndilla koume no foóraibó. Hé halotot mazé Amir sáfore muúntu anonor ziyán ekkán cúñço mamala yían. Zodi Háfez Umororé honó ekkán zodi hotá fua forer yá baikát gora forer héng hoódde óile torika asé baikát goríbar. Amir sáfore muúntu aniyaré mirasor giyadi tulona diyaré íbaré baikát goráiyo no foittó. Koumoré noó de toómot yían koumoré fúnaiyaré koumor muúntu dil zitibálla kucíc gorá no foittó. Otometik koume Arkanor zobinor azazilla zetará mehénnot goré, hítaralla dil zitta koumor híyan. Hotálla hoitó saidde Molot Oyub, tuáñre mehérbani gorí aró hoitó saidde honnán héng hoódde óile aijja haillar bútore tuñí Amir sáfor bái Háfez Umore amiri dawa goijjé dé, amirilla haráhari gorédde jiníc híyan sákki froman loiyaré koumor muúntu yían zeén pec goijjó, uáno pec goró. Noóile dhúlor bari zeto hottal baijja baijjaré bútore rakíto saibá soógoi, hooror baáre ói zaibou goi, mojbur ói zaibou goi manúic. Ehón kessú manúice hál halot kessú ottór falla. Kessú manúice jiníc zainto saádde hotólla tikkáre lati mariyaré salam goródde héndilla mikká dahá zar. Koum bekuf nái, koume sual goríbo yó, juab loibó. Koume kurbani no foóraibó yó, amiror kurbani ziyán asé híyan no foóraibó yó. Dilor bútottu zubanottún ziyán amiror muhtaramor izzot ziyán raikkó fán gorór, híyan zodi hákikot sabut loiyaré zodi Háfez Umoror amiri dawa gorédde, miras loiyaré haráhari gorédde, híyan zodi sabut loiyaré zodi pec ór héng hoódde óile, waki kessú izzot corman asé Amir sáfor, tuáñrar nozorot mazé, tuáñr nozorot mazé, tuáñr dilot mazé Amir sáfolla kessú izzot corman asé dé híyan buzí faijjum. Ar zodi gobá sákki loiyaré zodi híyan amir dawa gorédde híyan zodi pec gorí no farór héng hoódde óile, tikkáre lati mariyaré salam goródde híba koume ót faibo yó, ót faró. Ót faibo yó, ót faró. Ót no far héng hoódde óile ót fai diya foribó mojburan. Ót fai diya foribó, ót fa bái diya foribó koumoré héndilla. Ibá tuñí saitá, tuáñra saitá, tuñí tuáñra durilla. Héndilla yían Háfez Umororé mamala yían koumor muúntu Háfez Umoror híyan zendilla nuaiyé, tuáñrar híin nuaiyé fán goríyaré mamala yían zani sai faittá. No soó kiyólla héng hoódde óile cérir mazé théng diyó dé. Cérir mazé théng diyó dé, muúmikká uçíbolla héndilla ariya, bútore bútore de uiththá ódde dé héndilla. Toóu acá gorí dé Molot Oyub, Amir sáfor nam dóijjo dé híyan loiyaré buzóiya buzí félaiyé, buzóiya buzí félaiyé, ar no buzé dé ítara yó muúntu buzí félaibó. Dóri félaiyó. híba Amir sáfor bái de híyan házaro zone no zane, Háfes Umor hoódde híba zanai diyó kiyólla híyan koume bekum nái de hísafe hoói fariyó, hoói faribóu. Ar no faredde ítarare hoói farai dibo de héndilla manúic ó asé. Zibá kut nombor koumoré zanai no diyaré, ceré bana Amir sáfor nam dóri, Amir sáfor bái buli hoiyaré, mirasor nam loiyaré, haráhari diyaré, zibá kut nombor raké hotábattára hoiyó, kut kúli di felo. Kut kúli diyaré koumor muúntun Amir sáfor báiye dawa goijjé dé híyan sábut loiyaré muúntu aicó goi. Behétor óibo híyan kiyólla, zobinolla behétor óibo, koumolla behétor óibo. Ar zodi no dór hén hoódde óile mojburan ki goittó soódde, ki goródde, yián koum mojbur ói zaibói. Acá gorídde, Moloi Toiyób, tuñí Teknaf ot táko, tuñí bisar asar goró, thiañ di goró, kura di goró, indi goró, undi goró, híyan mosala tuáñr, héçiyar zobin híyanor, social mediar mazé ziyán hoiyé híyan social mediar mazé sábut diyar aiyó. Ar zibá hottal baijjare dhulor bari bútore raái dito sór, íba no táibo, hottal baijja beccór mazé hottal báñgi zait fare. Héndilla. Toh acá gorídde ziníc yián koumoré buzái diya aibá, ar nuaiyór hén hoódde óile koum mojbur ói zaibói. Ar zeddúr Hezbet ar Dahora, toi film release óibar somot mazé héto thaim no laibo, ere film saibo maincé. Héndilla, film sailé de trailer loiyaré baade ibá loi bec kom óiye, shooting loi bec kom óiye hén hoibo. Toi hé hísafe sábut tán diyaré aiyó, faida táiba. Ar sábut no dór hén hoódde óile, ziyán Amir sáfor nam dóijjo, híyanor kut lombor uggúa kúli diyaré aiyó. Moksód ki yián? Moksód koumoré zanai diyaré aiyó, koumoré zanai diya aiyó, noóile zanai diya forer hén hoódde óile, koumolla luksán óibo, zobinolla luksán óibo, héndilla óibo. Kiyá? Yiánor mazé Amir sáfe bani ókkole bicí mehénnot goijjé, bicí kurbani diyé, kessú ziyolot, kessú ere, kessú fuain hára felaiyé, kessú bibi hára felaiyé, héndilla. Héndilla. Há, moidanor mazé báiyainde gorér, alhamdulillah, Allaye sábet raikké, bicí kimoti ham. Lekin ham yián moidan toiyar óibolla zetará kurbani diyé, bicí kurbani diyaré ham yián goijjé, gorér. Te hén óile hé hamoré kut nombor rakiyaré, ezzonor nam di ar ezzonoré war gorón cúndor no. Hezbet re dhilla goríyaré, súti mari dhilla gorón, iín ó cúndor no. Koume siní farer hén hoódde óile flop óibo. Koume buzí farer hén hoódde óile flop ói zaibói. Toh hotálla yián no goró, yá sábut diyaré aiyó, sábut di nuaiyór hén hoódde óile mojburan koume abas tulibo. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.